Hala ta longri akleng lo. Lasi halaso arnam aphan ta habe atum, habepi habe kethe atum dampo. Mane hadak karkli damdam do. Lason athaksi phu Longchap Sarpo aphan ta kardom karkli kethok ye do. Lasi pudam sinang phu Sumupong Sarpo alamthe abang ne bisi koi kaningje kangtung dam abangke. Lasi haladak hala ke monit si arnam chemandun, kosonsi chemandundet ma, halaso alamthe aputhak ili asap o phurkimo dam sinang. Ante iphu Sirkangnep ke ladak le kedo kali. Pu aphrang ateng pulo tangte ha aphrang ke songsar pensi nangsun, songsar pen nangsun pen arnam ethe amen longlo, arnam ethe amen longlok pen aphi abangke alang abangke pu Karbi akhei aphan pachetak tekanglo, pachetak tekangdet pen aphi ke chibin pensi pu inglong kiri anglong alongsi dodamlo, haladak pensi puthot pu chevang thusi ladak alang abangke jangre jangre arup si nangcheparjan si ladak vanglo, pu itum apu, Mijang Karbi Anglong lathu vanglo, vang pensi ladak Hingchong Kiri pu inut plang-o do. Halaso iphu Hingchong Kiri pu alang asopo ke Waisong Terang helo. Lasi Waisong hala ta inut anokbe. Bonta me Hingchong Kiri angjirpi si la iphu Sirkangnep abangke ponlo. Pon pensi alangtum pirthe along do-i an dolo. Do pen aphi an abangke alang adak isi non ta do, neli dambom. Mane mane aphan kesung kedo keboi sitame pu nangklem pitha ponte alam dun sitame ingsamdet un si laso adim along neli dambom non ta, pen non ladak le thot ta pusi dambom, phu Longchap along ta si dambom. Si khei apharman pusi ardom arki pi to poisi pibom si halabangso adim along ke nangkeplang ke itum Karbi amonit si arnam si chemandetlo. Lasi hala arnam nangchemandet pen aphi abangke kai ateng amang abangke kethekdam longledetlo tema. Hala ajirpo atum do-an sitame hem siri si arat an sitame, lasi aphi puthot chedam thusi alangtum aphan choningri choninglaklo, nangtum vang pulote mo ron pangsam, mai pangsam, chingkrin pangsam, chingsak pangsam, kecho longle, kejun longle, mate mo lang ave, me ave, botor bokan kave, pirthe kesung kedo ahut le nangtum vang pen nangchoningri nangchoninglak non, halabangso ateng pensi ne nangtum aphan nangrap ponpo. Karbi arat, Karbak arat aphan, ne ta Karbi Karbak aso ta, ne ta songsar bangsar pensi vang, amatsi non pini arni an abangke netum nangtum ateng along abangke nangcheparje dun un-elo, nangdodun dak un-elo pusi halabangso ahut pu kangthiplo. Lasi sik lason dak thaksi ladak ta iphu Khonsim arnam ta lake ha aphrang ajonom ke, kopiloma puji itum Karbi Karbak pu pudam, Karbi aso Karbak aso first time abangphulo lahelo. Ne pini si than chotlang. Ta aphrang phrang ne thanthe pinlang sitame lapu papleng vak an ke ya sitame ne nangthanthe lang muladak. La netum aphur sita ison dak bonai patang thai, ba boundary sita patang thai an ahut ansi ne than longji, nephan lasonsi apor nangpi do. Sita kethan kangtung alamthe alam mene chechini vangve si pu irta pare, thanta pare, neta pare lason do, itum khei nangmi nangma nangkeplang nangphi pen chenglok non arnam arni longri longpat an sitame. Lasi mo hala phu Sirkangnep alamthe abangke thanlo, je Hingchong Kiri komatlo ma, hala ta inut Karbi ari chobinak, pen ako langdamthu sinang alang asopo abangke Waisong Terang helo, Waisong nokbe, thong nokbe lo, ateng lo hala ta, thong e kali hala ke, nokbe ateng. Lasi halaso aphi si thong ke nangklang. Lasi la langdam sinang, lasi habe haren atum kardom nangji arnam lo, lasi habe atum keplang isi alam. Koso akai ahut ma, iphu Janta Recho, iphi Janta Recho akai ahut si habe haren atum ke nangkeplang. Janta Recho pu kipu nangkok alamthe abangke, dak Karbi Anglong dobom ahut ke Voso Koira pusi pulo. Ne shortcut si hat pongpong po, lasi lapu dak pen damjui. Ho la Janta aroi along pinanso banghini, hala iphu la Voso Rongphar pen, hala Kathong Ingtipi, hala dak Lak-ong kesang, dak pen na jiolo si thurphu si damjuilo. Amatsi halaso aroi along, mane ingni damphrong batap yalo pen pu chitung apai pai lo, la le sangchor le, itum ke chipathi nang sarpi, itum aphan dak jok ta ilang bang avelo bang avelo apot pu. Ma laso ahut thik chomang atum recho avedet, halaso nangkiri kevang ahut. Amat thik puri loklo. To laso sarpi sarbura keme-ong amat ari akeng pachak dam sinang pulo, ari akeng akeng, asek akeng asek pu pachaklo amat mesen ola choi ma lasi dak pen pondet. Ma Janta aroi pen longlok amatsi Janta Recho pulo, chomang arong arecho chodam ahut ke. Ke halabangso ahut pusitame latum chechini. Thong abangke nangplang-etlo. Lasi thong nangplang-et pen aphi abangke alang abangke, alang abang haladak angphun si raidunbomlo. Tebonsitame ladak ke Karbi Anglong ke kethan kemumi abangsi avedetlo, la iphu Voso Koira abang hapu damjuilo mati. Amatsi haladak Chomang arong anatthu pensi alangtum puthot Chomang nokbe nangtoi pensi Karbi Anglong nangtoilo longri krehini ta. Te laso alongri along abangke ne amen pachokdak si ningjepo. Halabangso ahut kedun ke Cherok Bong Kekang si dunlo. Cherok ke Ingti asangho lo. Bong Kekang ke hala Ingti asor a-osa lo, Tisso asangho lo. Bong Kekang Tisso asangho. Bong Kekang Tisso Rongphu pusi pudam. Lasi hala Cherok Ingti thilo ta aphi abangke ladak do ke do tema, sitame bihek hak lang, alang ongsar abangke achor arup chevanvelang. Chevanve pusitame thedung danglo seta chevanvelang, sitame laso ajoine Poho Sipong Rumar ke jai dam nangkoklo. Lasi hala Tisso asor Cherok Bong Kekang pu, hala Bong Kekang Tisso Rongphu abangsi jai damlo. Amatsi nehupo ke avedetlo, lasi Poho Sipong Rumar ke dak ke biber hindop ke nangkethonlo. Amatsi halatum pulo, mane la Cherok Ingti ta habe ta ho aphrang ta alang ta ahupo apoho si kachiphung apot nang ta nanghupo apoho van lana phun lana ke lana me apot nangcheponthudetnoi pusi Tisso asor abangsi halaso ahut pen non pinan sitame habepi habe kethe ke longronglo. Lasi laso long pusitame hala ke Tisso Rongphu bina halaso ahut abangke kelong abangke, si non abang kopi pine abangke ne chininedetlo. Jasemet halaso ahut ke Cherok Bong Kekang pu tema jo, mane Bong Kekang Tisso Rongphu si Poho Sipong Rumar ke nanglodunthulo. Dak Arnam arong along pen nanglodunthulo, lasi non puta lasi hiru ponlo pen kopi pusi Teron asor pini ako habe kelongthulok ma. Ante halaso Bong Kekang Tisso Rongphu abang parok recho atum a-ot kave adur kave kachoklem dokok amat la kabisar dam. Amat hala abang ke pabhul apharman si keklem. Laso Tisso sangho aphan anar luti ke abang hor ok pachu pajunlo amat arni ave tanglo Tisso sangho mo penap le. Mane nephan nangbisar ronglo, jongsi tame kechok ke ne theklonglo apot ne nangchesikar-etlo. Amat pini ve chu nangjun nang pu amat chu junlo anke lang ta araki lo jo Tisso sangho ta. Amatsi halabangso aparok recho ke kapabhul aphan lok si keklem binaklo. Amat apiso abang adung pabebedunlo. Kali ne kelang ani seta, oh, tove la habe ke nedung si nangbebedun pu lason thandetlo. Amatsi, oi pulo tangte nang adai do areng do pon. Amatsi laso adai areng jongsi nang non amat chong tekdut nok tekdut atangka maha vanve pulo tangte nang pran nang-endetji nang habe lingli pusi hala abang kether. Amatsi thong arjulong loklo, lata konat atangka ne hangponlo, aphi me pilong pada hangponlo, kana chong nok cheponlo, lake reset binak, abidi dokok binak, akhei aphan pejokdunvek abang pu binak, amatsi chong ta pu bikoklo, chong along ta pu bisarlo, chong tengdutlo. Ako nok ta pu bikoklo, nok along ta pu batpon ren bisarlo, pre, lata nok tengdutlo. Laphan ta pajoknon, pen nang jitu adai kituning abang ta nangpunon. Si, ti halaso Tisso habe ke Bong Kekang Tisso Rongphu ke alang abang aning kangsam si mo mu sitame Teron asor ta neta pu, Ingti asor apoho si chiphung, nehupo apoho si chiphung apot Teron asor ta nang netum apoho ta nangchiphungdun un pu kaningje kang ajoine si non pini arni Teron asor ta habe kechodun un. Non kakerlep tap arat abang abangke labang ani chinidamde sitame aron ateng damjir pen chethan pulo tangte lahelo. Dak abangke habepi Chongkhili abangke lake Cherok Bong Kekang pulo, lapen ke ako Chongkhili ke Sumphi pen Longhar pulo, lapen son thakthak Umnarong ke Sarklengkling Sarklengklong pulo, Dhor Amri abangke Bikha Kangburwa pulo, lason thakthak si pu ako nangsun thulilo Umnarong Ronghang, Liut pen Lehar Asar pulo, lapen ako pu Umhar Apati Kiling Nokbiri, Chinthong Amri dolang. Halahai ta amen ke chini athe, sitame pepleng o-e lang ne ke non abangke thela tangdet ti ke ne nangthandakde pen longri krehini. Hapu East West pusi pukok tema. Tame halapu an sitame halaso ahut ke habe do, do sita halatum abang habe ke halatum ta an kahai lo sita pu nangdun do aman apeng kachingthumdun chengcheng abangphu atum lo halaso ahut abangke. Si lahai amukha atum ke nokbe amukha pule pudamkok nang halabangso ahut ta. Lasi habe haren pi pusi laso kedo nangkok ma, abangke lake la iphu janta recho, iphi janta recho abang si abang nangthandun pame si, itum Karbi akhei, nangtum Karbi akhei, Karbi arat ke, jo, chojun choku along ta chokur do, choteram do, aman do, apeng do, ajor do, akri do, aphu do, akeng do. Te nangtum aman choneng, apeng choneng, te habepi ladak poho nangphungdun cheng ke, hala Cherok Ingti abang si nangphungdun chenglo amatsi, halaso habe aphan ke kipi chenglo amatsi habepi pu kipu idam alamthe ke lahelo. Ajahak atum ke pu irta pare diti la chokche. Lasi Kipi cheng amatsi Habepi pu pudamkoklo, Habepi lapen Chongkhili pu pudam alamthe abangke, Chongkhili alongri pen kevang atumsi laso la iphu aphan amen kelong. Amatsi latum ave kaithom kepleng ahut pu Langphangki an kele ahut, Sarikhon, Sarikhon akele ahut an abangsi halatum Somphi pen Longhar atumsi kachingthumdunlo. Lasi Habepi Chongkhili pu alamthe pachikup rapcheklo. Lasi alamthe lapu helo. Lasi lalo, lapen ke itum Karbi akhei ke recho ke bang pharo ke avelo. Inutvetlo halabangso akai ahut pen sitame. Lasi badu tame chinine pen dhorom niti jutang jumat kachitovar sas puta isivet atomo atenglo. Te kachini damde amat pu aphrang ke thek-etlo mete ma, hai phu phi adin ahut ke sitame non akai abang pu kethan pekombom amat chini damde pu alam anchotlo sitame lake ahokpet abangke recho ke itum ke inut henlo. Halabangso ahut Karbi recho ke muhet pubom a-Karbi recho helo, Boso Koida helo. Halaso adunthu abangsi, Ha Ronghang aduk aduk thekti iling sa halabangso ahut Ha Ronghang ta. Si Ha Ronghang pen Kareng Rongpharpi. Hala Kareng Rongpharpi abangke, halaso Rongpharpi ke hala Boso Koida asopi ajut bong abang. Lasi latumsi chetonglo, amatsi, hupo abang dak avedetlo, amatsi longri krehini aphan kehang ahutsi lata dunlo. Dunlo mane dun un-e kereng adun lake Longcheng abangphu la kopai me la. Keso sodet tema. Son son keso lone. Sitame kereng adola pen sita vannoi pulo, dola kimlo ponlo, kereng adola kelong kenglo la. Ha Ronghang helo, Ronghang asor kopai kemelo. Lasi hala aphansi hala abangke chichini-et, latumsi chichini hadak ke kethe chikirla phitlo. Amatsi, osa kebisi Ha Ronghang aphansi apoho nangphungdunlo, pini pen lahelo Karbi recho lo Karbi Anglong ke pusi nangpudun thiplo. Lasi ako Karbi recho pen aso thu akethenei, aso akleng ke Habepi, Habe kethelo pusi hala abang nangrondun nangbakdunlo. Pen kechonei kejunei aron ta lapu helo. Halabangso ahut neta hadak ke nangthan kangtondetlo amatsi non ladak pen nangthandun ronglo. Aphu dokok, akeng dokok, ayor dokok, akri dokok ke mo mo ta nangtum chethan non, ipi anta recho, ipo anta recho, ipi thantekang, ipo thantekang si pini hormai dokok, horthai dokok, aphu dokok, akeng dokok, ayor dokok, akri dokok si pini Habe nangkok, Hare nangkok, rong asar, rup asar nangkok, cheron nangkok, chebak nangkok, niti nangkok, niyom nangkok, chuku nangkok, chotram nangkok pu kethan ajoine si non pini an sitame chojun chuku along sitame Habe choparju nangkok, rong asar, rup asar choparju nangkok, aron ateng pen jongsi klemvekji pulo tangte, jongsi aron ateng pen kali pulo tangte la belek alam lo, ajor akri kedo nangkok. Alamthe abangke halaso, kopilo ma puji la, itum lake phak ke pudamret ke chelon elo sitame ahokpet phak si pu nangpo. Halaso aphak, halaso arum aso lo, jalo laso kethap. Hala ta isi aphur kemo dolang pi pusi hala aphan okjor binangkok ma ke. Lasi laso abangke mo aphi le chethan thu nang. La-an abangsi neli ke pu pini ington-ik chotpo lasi kurvangthu Karbi arat do-an pini ningkan kimi Rongker angton angton an sitame keklem anta jutlirlo lasi dome thakme ladak apharman si neli kevang koson koson ma pusi chevangthu lasi prai penang atum aphanta choningri choninglak dun ta do, just kachekroi angthek si dobomlo sitame kachekham khedet bina amatsi neli tong un-edetlo kachekham khe le ave pu asonte neli lahai ke sob, dak, plaster kuli kori lirpo na anan abangke, si kachekham khe dokok ajoine, kachekham khe helo Karbi akhei ke kapaphir atovarlo, kacherap kacheto helo itum Karbi akhei ke kapaphrang atovarlo pusi ilamthe la-an si ingtonkoklo. Ajar akam le klem tame chekham khe abangke chunchelo pusi kadokave arat aphanta chonilo, Karbi kurpo arat aphanta kardom.